Ninje nkoro kwengoko. Ombi abantu bagutuogerera. Abuna abantu babusongo chituka. Simbaga torigotogosa tata. Sikabande. Amagana yona somairu na kasongo. Boko ibera abantu. Mwabe kiruborere. Wano kanyakorari kurumunya konora. Lakini ganya maiya. Ini ngome ya Fred Okengo. Na kijana yake ni Chris. Intumo kusina abantu toko goruchitongoro. Ya. Balengaga ngorokia sokoboko. Ora chenge ekere ruta ara chake kobugwa balenga. Twensi. To chake bono kobugwa William Ruto tarehe 27 asoko mwana oyo Chris Osiemo Chikura. Twaigwana nire. Intu Titolikoliera njoke ki. Bolero. Nagesa kugia itonge konyara kogoruki. Chibesa. Abantu ba mintombu ya mole. Onye bo machoge bora buya nchire nga Chris Osiemo. Abo mo MCA ga inumwange. Ya. Nyasaye abaseseni. Biyamon. Bare. Mayambi ya mole. Biyamono sana. Inje no musanyo Chris. Naende etwatomwa. E president ya ito. Okoroku Fred Okengo. Roto tomaga. Toche kubate sio mwana oyo minto. Mwakere tumo muromu abo. Gakira kinirende nyasaga kora chinchera chiaye. Etwachire ko basaba. Momokonye akorerite ngombo begaki Taete mbaboliga Emotaete gosoki matiangi Mosoki matiangi gaki Mogwakero montorionde Obegete t-shirt ya yellow Igo mwakeire William Ruto Ese yeye igere between Fred Okengo matiangi na William Ruto Ntoi wana ine Moinari no hoteli Mwagenda mwaragero lakini ekere kwarageire no gotigara goterasi mairon oira nenka moche gaki mugwate si omwana ominto okoroku Chris Osiemo Taetemba boliga Kingote barambe na kimoiko moko iraneri Arambe Barenga bamaete umheshimiwa Gozo mura bantu baitanye maya Goze muete lija Ende gento kene gya kabiri Bono nuotuli noyo minto matiangi Kobwati simone matiangi kabisa Bono keremo teto kobwati matiangi Kitariki 27 Mobwende te gwakero Osiemo. Wakere moro Osiemo kabisa. Bono gana tene timu ya Matiangi. Gata wakero Osiemo. Wakere moro Osiemo kabisa. Bono gana tene timu ya Matiangi.
mayambi ya mole biamono sana inje no musani o Chris naende etwatomwa president yaito okoroku Fred Okengo eroto tomaga toche kubwate sio mwana oyo minto mwakerete mu muromu abo gakira kinirende nyasaga kora chinjera chiaye etwachire ko basaba momokonye akorerite ngombobe gaki taetemba boliga emotaete gosoki matiangi mosoki matiangi gaki mogwakero montorionde obegete t-shirt ya yellow igo mwakeire William Ruto ese yeye igere between Fred Okengo Matiangi na William Ruto ntoiwana ine moinari no hoteli mwagenda mwaragero lakini ekere kwarageire no gotigara goteras mairon oina nenka moche gaki mobwate sio mwana ominto okoroku Chris taetemba boliga ingote barambe na kimoiko moko iraneri arambe barenga bamaete omweshimiwa okoro kubarongo okoro asa bantu banya mayambi ya mole biamono sana inje no musani o Chris naende etwatomwa president yaito okoroku Fred Okengo eroto tomaga toche kubwate sio mwana oyo minto mwakerete mu muromu abo gakira kinirende nyasaga kora chinjera chiaye etwachire ko basaba momokonye akorerite ngombobe gaki taetemba boliga emotaete gosoki matiangi mosoki matiangi gaki mogwakero montorionde obegete t-shirt ya yellow igo mwakeire William Ruto ese yeye igere between Fred Okengo Matiangi na William Ruto ntoiwana ine moinari no hoteli mwagenda mwaragero lakini ekere kwarageire no gotigara goteras mairon oina nenka moche gaki mobwate sio mwana ominto okoroku Chris taetemba boliga ingote barambe na kimoiko moko iraneri arambe barenga bamaete omweshimiwa okoro kubarongo okoro asa